Jóhannesdóttir hingað til mín. Þau eru hluti af Ungleik. Magnús, þú ert leikskáld eins vegsins og Jóhanna þú ert að leika, ekki satt? Hvað getið þið svona sagt mér Ungleik, ef ég byrja bara þér, Magnús? Ungleikur sem samansafn af 5 öruverkum, svona 20-30 mínútna verkum, sem eru skrifuð af fólki 16-25 ára og leikstýrt af fólki á sama aldri. Og hvernig virkar sem sagt, valið á þessum 5 verkum? Það var svona handrita keppni. Já, það voru handrit send inn og valnefnd sem valdi 5 verk úr þeim handritum. Hvað getið þið sagt mér þessi 5 verk sem eru að fara að vera sína hérna á Ungleik? Sko, þau eru bara eins ólík og þau eru mörg. Það sem að tekur mest úr þeim er kannski að sjá bara hvað ungt fólk er að pæla. Hvað er svona það helsta sem liggur á hjarta ungs fólks? Ég myndi segja að það væri mjög mikill surrealismi, sko, eða það er hérna, maður þarf oft með flest verkin hér allavega, þarf maður að grafa svolítið til þess að sjá merkinguna og hérna, og það er mjög gaman að horfa og pæla og njóta. Hversu mikilvægt að hafa svona hátíð eins og Unglist og Ungleik fyrir ungt fólk í listum? Sko, ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægur viðburður. Bara til að, þetta er bara svo mikill, þetta er svo frábær vettvangur til að fá að sína listsköpun. Því að það er oft erfitt að koma sér á framfæri þegar maður er ungur og maður þarf fyrst að mennta sig og það er svo mikil mótstaða og að fá svona viðburð. Það sem er bara einmitt tækifæri og vettvangur til að skapa list, sína eigin list, ég held að sé bara einfallega gríðarlega mikilvæg. Kristín, ætlaði þetta að svara í tíma? Svo mikið dramadrottning, þetta er svo gott lag, skiljum. Go for Tristy! Þá ég sest með Magnús og Önnu, Anna er aðstjórnleikstjóri í einu verkinu og Magnús er í stjórn Ungleiks. Hvað hérna þessi verk, hvað eru þau? Verkið sem ég er svona að taka þátt í, það gírafa. En þessi hinn 4 þá, ert þú eitthvað inn í því, Magnús? Það eitt sem fjallar Malakoff. Og það æðið, sko. Áleikið Malakoff. Er það í miklu uppáhaldi hér? Hjá henni Birgitti, já. Hversu mikilvægt er að hafa svona hátíð eins og Unglist og Ungleik fyrir út fólk í listu og leik? Það bara svona býr til skemmtilegan vettvang fyrir svona, bara skemmtilega tækifæri fyrir fólk til að koma svona einhverju á framfæri. Já, líka kannski sína að leikskáld er ekki svona gamalt fólk að sitja við ritvel. Mm-hmm. Heldur líka ungt og fest fólk. Já. Ekki það, öll leikskáld eru mjög falleg. Kristín,